Ureuëng sie manok, sie leumo, sie binatang, hana geukheun bismillah. Nyan geulaknat nyan. Teuntang ureuëng nyang geulaknat, ya. Teuntang jumlah ureuëng nyang geulaknat lé Allah. Nyang peutama, mal'unun man la'ana abahu. Selalu laknat Allah kepada ureuëng nyang meulaknat ayahnya ataupun orang tuanya. Nyang keudua, mal'unun man la'ana ummahu. Selalu mendapat laknat kepada orang yang melaknat ibunya. Mal'unun man sadda an sabil, mendapat laknat orang yang menyumbat jalan. Sumbat jalan, taganggu jalan. Lagée umpamanya, tapeugét gundukan lagée jameun uroe nyoe, lagée ibarat bak u plah dua. Hana gét tapeugét, sehingga ureuëng trok keunan jipo honda u ateueh sehingga keunoe reuloh dan sebagainya. Nyan kon buet gét nyan. Meunyoe memang tapeugét, peugétlah deungon beusari, meumanyang bacut, nak meutheun. Nyoe kon meusumpom honda jiék. Kareuna teuga tapeutheun seutang, seulamat honda hana reubah. Nyan ureuëng peugét nyan geukheun man sadda, ureuëng nyang sumbat daripada jalan, halang-halang. Jalan ata raja, dumpeue ata raja, jipeugét lé raja. Geutanyoe sapeue taroh teuh. Teupat rumoh geutanyoe ka tapeugét seumén, lagée bak u plah dua, teutap meulanggar dan meuganggu ureuëng jak. Nyan ureuëng nyan geulaknat lé Allah, ya. Keumudian nyang keudua, au dallal a'ma anit thariq, ureuëng peuseusat ureuëng buta. Maksud jih meunoe, na ureuëng mita seudeukah. Tahu lé geutanyoe keu galak-galak teuh. Trok bak kios hana ureuëng, tayue seulaweuet teuk, seulaweuet Nabi Yusuf. Ka hék geukheun di Nabi Yusuf di ureuëng buta nyan saboh tan sot jok seudeukah, sot jok kios hana ureuëng. Geutanyoe keu galak-galak teuh nyan, tapi geulaknat lé Allah. Bék mayang hana empat sapat. Na ureuëng meukat sira, nyan jurông nyan tamong teungku ka barô peureulée sira. Geuwéng tangen di ureuëng wéng sira, sira trok keudeh ka meurumpok krueng. Halu saputan. Nyan tabeudôh tajak ho laén, nyan curak-curak taudeb. Óh lheueh meuganggu gob, droe-droe hana manfaat. Nyan geukheun tasumbat atawa tasesati ureuëng buta daripada berjalan. Óh lheueh nyan mal'unun seulanjut, geulaknat seulanjutnya, man dzabaha bighairi ismillah. Ureuëng sie manok, sie leumo, sie binatang, hana geukheun bismillah. Nyan geulaknat nyan, walaupun sah tapajoh. Óh lheueh nyan jinoe ka jeuet keu saboh adat teuk, ureuëng meukat manok, meuáh kadang na ureuëng meukat manok inoe, hana meukat seumeujid bak teumpat meukat. Jadi miseue watée neusie saboh-saboh neutiek dalam raga, neutiek-neutiek laju, manok awai maté ngon ngon jih, kon ngon muléh maté. Nyan teutap dosa besar. Dan di geutanyoe pih nyang pajoh hana jeulaih cit. Saban lagée tasie manok, tapeulheueh, rhot lam ie, maté keudroe gohlom trok saát. Jadi teuma jih nyan kheun ureuëng geulaknat. Teuma jinoe pane teuma ureuëng kheun bismillah. Kadang-kadang nyang meukat manok nyan biseubayang tan. Tapi sah bak enteuk neupike. Hana masalah, sah tapajoh, ya. Bak tanyoe lagée haba geupeugah lé ureuëng tuha, nyang peunteng sie ureuëng Islam. Putôh halukong ngon bareh bereh, ya. Cuman bismillah, bismillah si hana laju. Ka hana keudeh. Jadi meunyoe ka hana keudeh, hom laju taanjurkan. Neukheun bismillah, bék geulaknat lé Allah, ya. Kemudian mal'unun min ghairi takhumil ard, yakni al-hadi alladzi bayyana ardah wa arda ghairahu. Ureuëng nyang geulaknat lom, ureuëng peuseuk-peuseuk bataih lampôh. Meunyoe jak u blang ta-ateueng limong goe. Di gob barô sigoe. Geutanyoe ka limong goe tatarah. Peuseuk cue lampôh, ya. Nyan ureuëng nyan geulaknat lé Allah. Walaupun laknat nyan hana trok jinoe, nyan keu ureuëng nyang geunyatakan lé Allah bak Nabi Adam, "Ini keuturonan kamu, Adam. Lôn han lôn peutamong nuraka ilée kareuna zalém jih." Ka jeulaih geunyatakan lé Allah bak Nabi Adam, zalém, jizalimi gob ngon batas lampôh. Jak glong lé bak lawah keudéh ukeue lom, eunteuk bak saboh saát na simètè. Ureuëng lampôh deh hana geuteupeue droe. Jadi akhé buet beudôh ureuëng lampôh nyang mazlum, watée geu-eu ka hana sisuai lé. Geuajukan keupada ureuëng tuha gampông nyoe payah neupeuteupat siat. Ka simètè ipeuseuk, beudôh ureuëng tuha gampông, geudong bak teungoh ka na siteungoh mètè. Bunoe ka ipeuseuk simètè. Di ureuëng tuha gampông kiban keuneuk peugét, keu pasti geuadili siteungoh laju. Nyoe meunan bék lé karu-karu, nyoe ka lôn glong patok. Glong jipatok bak teungoh, berarti ka na siteungoh mètè. Jadi jih tamong nuraka, di geutanyoe ureuëng tuha pih tamong nuraka. Sibrat hék teuudeb gara-gara quwwah syahwiyah, ghadabiyah, butniyah. Keukuatan nyan. Padahai quwwah natiqah bak ujong saboh teuk hana pernah tamanfaatkan. Padahai kon tabeupikir, "Dha' yadaka 'ala qalbi," kata Nabi, "tolong letak tangan kamu di atas dada kamu." Tapeuduek jaroe di ateueh dada, di ateueh até. Saát taneuk peubuet sesuatu, yue gohlom tapeubuet, tateukeudi nyang akan tapeubuet nyan keu ureuëng laén peue reda jih, oh han, bék peubuet. Nyan meunan. Oh, watée tatakdir meunyoe tapeubuet reda, ya silakan peubuet. Lagée nyan geukheun udeb, mudah-mudahan roh ureuëng nyan dalam peunyataan han akan lôn adeueb, han akan lôn keubah meusidroe pih luwa, teutab lôn peutamong syeuruga. Nyan ban peunyataan Allah bak Nabi Adam.